Il a juste un jour. Welcome to our new hotel. Our room. Nice view. Let's see. It's big. Ouais, ça. Bon appétit. Merci. The next day. They have lots of cars. Wow. See their house? Nice. They have also jacuzzi. Oh. On va pas aller les voir quoi. Donc on allait. Mais c'est vrai que par contre, j'aurais jamais pu travailler en restauration. Là, elle dit rien. Elle dit rien. Merci Mario. On va faire une photo de nous tous, si vous voulez, Ouais. je veux bien. Giant dog. Olé, ça va? Qu'est-ce que tu fais là? Bien. There's so many prawns and they don't take it. Viens, viens manger. C'est un engin. Ouais. Mais ça fait 10 ans, ouais. En fait, on était les tout premiers à avoir. Hello. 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 Yeah. Can you imagine? We are now in their farm. It's a massive farm. I will show you. All of this, the houses is there. This is all belongs to them. This is the farm. Donc là, il y a 140. Allez, ma cria. C'est bien, ma Can you imagine? They have 320 totals of cows. Can you imagine? They have 320 totals of cows. A lot. They have half here and half in the other side. We're going to show you later on. Look. Hello, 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 hello. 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 So this is the wheat they came from the farm,
and they stack it here and they will sell it later. Un an et demi, un petit veau de 15 jours, il valait 70 euros. Toutes les femelles. Oui. C'est là. Tu les nourris comment? Directement avec. Là, donc celle-là, cette partie-là, ils ont que. Ils sont beaux. L'avant-dernier, mais. They are all males. Yeah. Baby's male. Here, the other side, they are all the the moms. They stay here, and later on, maybe tomorrow or after tomorrow, they're going to feed their babies. So as you can see in this side, they categorize them by the age. This one is a little bit older. And behind me is like in the middle age, and the last part is like they are babies. And all here are females. There. Okay, this one is only 1 day old. These two cows was born only yesterday. Je crois qu'elle est emmêlée là. Oui, avec la chaîne. It's only 1 day old, so it cannot Oh. stand. Non, c'est parce qu'il est très grand en fait. Il a juste un jour. Hein. Donc ça c'est un mâle et ça c'est une femelle. Ouais. One male and here one female. Donc là, hier, ils sont nés hier et directement j'ai enregistré leur numéro. Tu vois, ils ont déjà des boucles. Et ça c'est obligatoire de mettre directement un numéro et puis de faire les papiers. This is like a thermomix, so there you can see they smoke. This whatever food they put it there, the machine will grind it, and after the cows will eat it. It's like we can call it a grinder or blender.